Kulandela usizi olwatholwa ngumdidiyeli wohlelo lwezindaba eSABC eEpressions mayelana nezingane ezihlala zodwa endlini engekho esimweni esihle eMangwaneni engqeleni eEastern Cape. Lezintandane zaziphila ngomnikelo wokudla nawo ke ongezi njalo. Sekunomsamaria abalungileyo ke abaphumele obala banikela lezingane zakhelwa indlu. Namhlanje uhlelo iEpressions lunikezela ngale ndlu kulezi ngane. Njengamanje ke sixhumana nomdidiyeli wohlelo iEpressions ukholosa Lubisi. Kholosa asikwamukele endabeni zasemini. Lolu suku luze kahle kakhulu ngosuku ke lapho umhlaba ubungaza khona usuku luka Madiba. Noliqhakambisa kakhulu ke ukwenza kahle egameni lakhe. Sitshela ukuthi lusuka kuphi lolu daba kuze kube manje. Dibambe ngazo zozibini apho e-studio. Sinkqubo ke ye-eEpressions lapha kwilali yaseMangwaneni kwiphondo lempuma koloni apha engqeleni. Uyaqonda ukhumbule ke mbutyelo kuba kule nyanga ephelileyo sinkqubo ye-eEpressions besikhona kuyo le lali. Sabonisa ke ngekhaya elingathathi intweni labantwana abathathu. Aba bantwana ke akho mama, akho tata, oyena umdala umntwana uneminyaka eyi-13 years. Ngoyena ke ebedlala indima yobuzali esehla ezama into yokubana akhathalele abantwana bakowabo. Ibimbi kakhulu ke le meko and eyona nto ibhlungu kukuba aba bantwana bebengenazo i-birth certificates, into ethi ke bebengayifumani nalo social grant. Sithe ke eEpressions sakuyibonisa le meko uMzantsi Afrika wathunakala izazela bafaka ke na abantu njengokubona ke nalapha emva Ikusiyakha ke umzi wababantwana kuyapaintwa kuhle. Sancokola naye ke isizwe Khupholo Foundation eyona ke ibibila isoma izama into yokubana ababantwana baphile. Masikubulise sikwamkele Butsizwe. Ndabulisa msasazi ndibulise nakubaphulaphula. Butsizwe ungathi wena intoni ethe yakuchukumisa into yokubana ufake isandla wakhele ababantwana lo mzi siubonayo nesiuvulayo namhlanje? Imeko ethe yababazwa ngabantwana bekhokelwa ngumntana na 13 years yenze into kokuba sithi xa sihlala sabona into kokuba sinako ukuba singenelele siqinisekise into kokuba sibakhela ikhaya elingasoze liphinde litshintshe deske bakhule babe ngamadoda. Lento isenzeka iFoundation ijonge ukunceda abantwana susela 2008 sisoloko singenelela kwimeko ezifana nezi zalapha kulomzi. Bebnandi ke xa sifika apha inkosi yelali yabacandela isite ingxwa elitsha sabe ke siyabakhela umzi ongasayi kuthethisa. Bakhona ke nabantu abathe babe bayangenelela njengoba behlala bodwa. Bakhona abantu ngoku bazothi babe nomuntu abazohlala naye ozobajonga xa besiya esikoleni iphele la meko bebesoloko beziphekela besenza yonke into ngekho umuntu umdala bajongileyo. Siyabulela kakhulu Butsizwe. Inene oku ke kuvuselele imbali kantu ethi umntu ngumntu ngabantu. Maniphose kuwe ke intambo apho e-studio sindokuhle inkosi kakhulu. Sibonge kakhulu ke Kholosa ngesikhathi sakho. Sibonge futhi nakulabo abafake isandla.